Mi ta bisti na preto. Dikon mi ta bisti na preto? Pasobra siman pasá tabata duidelijk ku nos por a wak ku enseñansa definitivamente awoki ta na luto. Sin kita afó dikon mep e mas rèspèt ku e tabata tin pa e dosentenan tabata dor di nombra un manager. Dus, ni su kandidatonan ku tabata dosente no por a bira minister, pero ta un manager nan mester a nombra komo minister di enseñansa. Esei ta respet ku e ta duna e maestronan. Ku nos ta tende terminonan manera begrijpen, horen den parlamento i ke kos ei. Pero anyway, nos ta laga esei pa pa un otro topiko. Nos a ripará tambe ku den e luna aki hopi kos a wòrdu papiá. Promé tempu e minister a kuminsá, tur kos ta den tres luna e tin tur solushon. Nos ta kontentu ku e término tres luna a kambia, awor ku el a bira na fin di yanüari. Ke men tur kos awor ki ta keda kla fin di yanüari, dus e skol ku nan ta drechando, e problema ku skoa, tur kos ta fin di yanüari ta keda kla. Pero kiko ta e punto mas tristo di kon mi ta bisti na preto? Pasobra apesar di ta arte di palabra ta lees voor e tabata lees voor loke nan tabata dun'é den parlamento, nos por a tende bisa ku e kantidat di alumnonan a baha di 24.000 pa mas o ménos 20.000. El a nombra sifra di CBS, di yen i otro instansianan ku ta midi. Pero ora bo ta puntra bo mes, Kiko a pasa ku e 4000 nei? Kiko a pasa ku nan? Si te ainda muchanan ta nase nan gran kantidat, e kantidat di muchanan ku ta bai studia afó, kiko a pasa ku nan? Anto e mas tristo ta ku pa via di esei e mes a bisa ku e ta resta 2.7 miyon florin e tin dimas dor ku tin ménos alumno. I kiko e minister ki a kis pa hasi ku e 2.7 miyon ei? Laga mi, laga mi, laga mi skucha bo moda minister Xiomara a hasi ku Miguel. Un overschot of ta tin un plaka ku lo resta extrapolando di awor aki pa final di aña. Anto e plaka ei e ora ei a wordo den e nota verwijzing ku e 2.7 miyon ku parlamentario Marisol Lopez Tromp a puntra, a wordo transferi pa DOW den e caso aki, entre otro pa algun school speelplaatsen, un di nan ta Sint Aloysius cu ta den remodernisacion y ta bin cla pa maart otro aña, dus full su speelplaats, disculpa señor presidente, lo wordo haci completamente nobo. Eydenan tin un problema masha hopi cu desagüe, ora awa yobe e awa no ta bay, dus full un proyectonan, tin algun peticion mas di school y tambe lo usa e verschil pa diferente kareteranan i manera nos sa awa ta yobe, kareteranan bèrdat ta deplorabel i si tin kualker tiki ku nos por usa pa por mehorá tantu asina e barionan i kareteranan rònt lo usa esaki entre otro pa e. Bo sa tende? Ke men e minister ki ta bisa bo mi tin un overschot di 2.7 miyon anto mi ta manda e 2.7 miyon ki pa DOW p'e drecha un speelplaats i e resto pa drecha karetera na Aruba. Ke men esaki mas obvio no por ta ku su kampaña a kuminsá, paso den kampaña un aña pansá el a primintí henter Aruba ku e ta pone asfalt pa tur hende. Anto miéntras e ta laga bo sa ku no, enseñansa no ta importante, nos a resta plaka en bes di nos bai hink'é den digitalisashon bijvoorbeeld òf den hinka plaka den drecha kumpra material pa skol ku tin mester ku tin tekòrt. No, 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 nos ta hink'é den karetera. Anto e tristo ta ora nan a puntr'é den parlamento kuantu plaka e tin pa renobashon di skol, E di ku e tin 500.000 florin so pa renobashon di skol riba budget pa otro aña pasobra kos ta pretá, kos ta tight, nan tin ku tene kuenta ku CFT, pero yey nos tin 1% di di surplus, anto bo ta regalá 2.7 miyon na karetera di onderwijs? Kòrda bon, un kas pa bo konstruí awendia mes ta riba 300.000. Anto awo abo tin 500.000 so pa renobá, anto bo ta regalá 2.7 miyon di onderwijs pa karetera, anto esaki ta e respèt ku e partido mep. Ta duna abo dosente. Anto mi ta kere ora nos ta hopi leu di kas i mi ta kere edukashon definitivamente ta di luto.